Divlji grah večerašnje je glavno jelo. Dobar tekst ima, vidim da ste počeli bez mene, ali dobro. Hvala. Ajde, to ću shvatiti kao kompliment. A šta ovdje imaš špeka unutra? Da. Kakvog? Dalmatinskog ili? Da, kod Danire nema, a špek je, pa ne znam koji je točno sad. Dalmatinski špek ne postoji. Panceta, oprosti. Ja sam pobrkam. A kupiš posebno, ima u jednom nekakvom pakiranju ove sve vrste graha Da, ima ta pomiješane? miješana, da. Malo nespretna salata ovako. Da, ali nema, nije bilo mjesta baš na stolu. Ovako ćemo se morati malo tiskati, to je sve u redu. Pa svoji smo si, ne? No. Što se tiče graha, meni je to opet bilo očekivano. Moram priznati da nekako sam Vladimira uspio pročitati, čini mi se potpuno. I očekivao sam tako nešto i to što je napravio bilo je ukusno, bilo je kvalitetno, ali opet na neki način ništa spektakularno, onako nešto što je dobro, mislim, u okvirima toga što je on zamislio, ja mislim da je to bilo jako dobro. Ili što sam najao kruha i mastupa. Ja šutim i uživam, za razliku od... A sad ćemo početi poskakivati onako. Ne. Unutra su fini sastojci. Ne, to ćemo sutra ujutro. Unutra su fini sastojci koji sprječavaju, zapravo pomažu probavi. Tako da mislim ne bi trebalo imati... Koji sastojci, molim te, pomažu probavi, objasni? Menta u grahu, kao začin. A tko te naučio kuhati ovaj grah? Je li to nešto iz Vojvodine, tvoji su te doma? Pa ne bih rekao da je to baš neki kao, tipično vojvođanski recept, ali baka me naučila tome. Mislim, taj recept se kroz, kako bih kažem, zapravo se kroz povijest razvija i svako valjda doda neku svoju varijantu. Tako da ja radim ovu bakinu varijantu. Pa grah je bio odličan, bila sam sretna zato što to inače nikad nemam priliku jest, jer svi uglavnom to kuhaju sa slaninom, a Vladimir se potrudio opet za mene da on to skuha sa strane, bez slanine, i sviđalo mi se to što je nešto tradicionalno i nije se potrudio sad izmišljati ne znam šta, nego nešto što on dobro zna skuhati. Vladimir je za kraj poslužio voćnu svježinu. Kako će taj desert već jednom? Evo ga, što si nije strpljivo, ali evo prvo će dame dobiti. Hvala. Evo, posti. Ništa. Je sopro grožđe? Apsolutno ne. Zezaš se? Normalno da se zezam, hvala Bogu da ću oprat grožđe. Kao s čim se jede? Pa kažem ti, to sad možeš kako čime hoćeš. grožđe jede? Ja s vilicom, recimo kiwi i... Dobro, ja vam mogu to dodati. Ananas. Ali s rukama to je. Pa dobro. To je bolje. Danas je sve sljemenski. Sljemenski, prirodno i to je to. S rukama. Kad sjediš na podu onda i paše jest rukama. Pa da. Ovo sam izabrao malo da bude laganiji desert, nakon graha to nekako bolje ide, čini mi se, ne opterećivati se kolačima. Meni paše sve. To je to. Što se tiče voća. Da, a ja isto nekako, to mi od svih deserata, to mi je najbolje, nekako, voće kao. I najlakše. Da, ali i najukusnije. Da. Mi se pitamo. Zločesta! Ja sam jučer jela palačinke s ovolikim nožem. Pa kaj to nije bila fora? Oprosti, kaj to nije bila fora? Ne. Kako se to sjetiti? Zašto se ti nisi sjetiti? Voće za desert mi nije baš pun pogodak. Zato što tu nemaš nikakve muke, niti truda, niti tu možeš pokazati znaš li ti ili umiješ li ti nešto napraviti za desert. To svi možemo, ne? Malo mašte mi je tu nedostajalo. Imam poklončiće za vas jer je sad ovo vrijeme darivanja. Nije ništa veliko i ništa ali nešto osobno, vidjet ćete o čemu se radi. Jel za jesti? Nije, ne. Ja ne znam za vas. Ovako. Aha. To ovako, svako ima po jedan primjerak. Kao isti su svi. Svi su isti. A, to je neki, kao fortune cookie, a? To je jedna priča koju sam ja napisao i zapravo je o prijateljstvu i tako to.
Ja nemam naočale. Da, pa ja vam mogu pročitati ako ste vi za. Ovako. Bio je jednom jedan mali ja, koji je bio jako dobar dečko. I taj ja je bio toliko dobar da su ga voljela sva djeca iz ulice kao i čitavo društvo sa kojim se stalno igrao. Ne plači ja, reče Niko. Ja možda jesam Niko, ali jednu stvar znam sigurno. Kad nema ljubkog, krasnog i čarobnog, onda su i neko i bilo ko sasvim dobri za igru. Iznenadio sam se da smo uopće dobili poklon. To je stvarno jedna lijepa uspomena, će ostati na ovu večer. Ta priča je bila fantastična. Drago mi je da je u biti nam poklonio i pročitao nešto što je on sam napisao. I tako smo se još više na neki način smo njega upoznali kao osobu i kao čovjeka koji se bavi tim što se bavi. S obzirom da sam najavila strogoću, ja ju i dalje treniram. Vladimiru sam odlučila dati čistu 4. Sve mi je bilo fino. Predjelo, glavno jelo, svidjelo mi se iznenađenje, ali mislim da je desert razlog što nije bila 5. Moja ocjena za večeras je 4. 4 zato što sam se dobro proveo, zato što mi je bilo ugodno, ali smatram da dobro sam jeo, ali smatram da treba ostaviti još malo prostora za nekakve vrhunske doživljaje. I moja ocjena za večerašnju večeru je 4,4. Mislim da je to jako dobra ocjena. Malo je umanjena zato što mi recimo desert, odnosno voće, se nije uklapalo u cijelu tu večeru, ali mislim da će Vladimir biti zadovoljan. I ocjena za večeras je 5:0. Pokušala sam naći nekakvu zamjerku, ali stvarno sve je bilo savršeno i sve se odlično uklapalo i sve je završilo na jednoj predivnoj noti sa Vladimirovom osobnom pričom. Vladimir je večeras osvojio 17,4 boda i tako prešao u vodstvo. Sutra je s nama Ivica Skoko, a kako će on ugostiti svoje poznate goste, vidjet ćete ako i sutra budete s nama. Kuc. O, poštovanje. Kako je? Dobro, evo dobro. Vidim, nisam uletio u pogrešan trenutak. Jučer sam tako slučajno došao nakon malo prije trenutka, ali dobro. Ne, sad si došao u pravi trenutak jer mi tamo možeš pomoći. Hoćemo na kraju pričati. Ali prije toga bi ti meni mogu reći kako je prošla večera. Večera je prošla super. Mislim, po mom nekom mišljenju, a mislim da bi se i gosti složili sa mnom. Dobro, znači koji dio večere, jelo ili atmosfera? Pa i jedno i drugo. Nekako se poklopilo da smo zapravo napravili jednu finu prijateljsku večeru, onak kao da se znamo već jako dugo. Super. Da. Grah, kako je prošao? I to je prošlo super, ja sam se baš iznenadio, zapravo jer su svi su imali neke svoje asocijacije na grah, neki su se vraćali u djetinjstvo, neki na, ne znam, Sljeme i to mi je bilo super. I dakle sve u svemu, jel bi nešto promijenio? Ne. Znači sve je bilo baš onako kako se planirao? Da, opušteno, normalno, prijateljski, veselo, onak, super. Bilo mi je drago. Meni također. I super je da je sve odlično prošlo. Da. I vidimo se u petak. Da, znači ti ideš sad, nećeš mi pomoći ništa? Pa naravno da hoću, samo da najavim sljedećeg našeg kandidata, može? Može. Dragi gledatelji, budite i sutra s nama kada nam kuha poznati dizajner Ivica. Vidimo se.